Sambula binatal mena nonda tokani na hot kitchen na sa bakara. Sama bele binati ni weekend na kabini sigani ko ni rani tomani tale na nonda rongo ibunau se na nonda vuli en na buguni nonda toso tigo na beisinga. Ngosa kabati ko ni serious ni nonda vuli se nonda rongo ibunau en na buguni nonda senga tigo ngani sotarawa en na buguni mate katobi kena tigo na COVID-19 se na corona. Sanu ni tigo ni tukutukan na rongo na singa dai ai kuritigo ngani tukutukan na rongo da sanda rongo da tigo mai kaya buta tigo mene kroni bingo na kana wasebi tu tina tini katolu kina tini kaba kandangai kaura tigo mene kana bakasama en Roma na kana wasewalu kosa bo bine na tigo ni ndara ba kureta kina nondai buna una singa ni ko sa kweke da baktal tinga be kenda kede sara na weka ni kalau sa kenda na lube ni kalau ka sanon dai bombolo ko chiso no karisto enda sa rongo tigo mai ena be sei boromora ma misakin da ba ke muni tigani na lele daga na loma ni hot kitchen na sa sabara ka sa nuitaki ni tugu enda na rongo da sigani ko na baurato ni ndole bota menon da patakedi ka sa ni mami masu moni ba kalau ngataki menda sango le bana kalau na masu ke mami ba kabini bina ka be ke muni na ni mami kalau ena singa bina ka di sigani ko ni bakuri na ni mami rongo di ke muni kena botaya ni nandina ni nomo ni bosa kami tukuni na loma muni ka babu wulte na nomo ni bola vera nomo ni tamata merakila na kandina yana gai na kandina mena gai serekira o yau na nomo ni tamata o sakere melago saranga mebe ke muni na nomo ni bosa melago ani mena tembe ni ngusungu melago ani meba kana kau ni buka wanga meba kana kau ni tukutuki saboro laga na batu meba kana witi ena senga ni bakana ngana na ngata kamudu na isale wa ubatirua kana lako meba kana kena tau soma na uza bula mela malangi ina senga ni sukatale me adha ni vaka dhora na kako ni atalakina me boi sanga bulu me boi ndrawe so me rawana bula ya me rawa le busara moni rokobi moni ndo kaina kalo na singa bena ni singa ni kwa rongo dina masu di sadha buti na adha ichisu na karisto ni mamituranga ai vaka mbula dina doanga mini sana nonda bi kani so kemo ni na lewa ni zaka na kitchen ke kemo ni kede ni borro tingo mende na nonda vaka sama sakeni kava ongo ena loma di serious ko kalau hati makin na kena buli di tiko na kain talago duroma tiko ka kain tiko na karoni bengo na kena wasebi tu tini ka tolu tini ka ba kebaka kai ko choba kebaka kana kalo kebaka salomagu meu songa tamanda na loma langi me ko na uza kau tala ke watala salomagu me talaya ni na bonde kau tala talanga ni ndau maten do bito tobi ia kebaka ersa Waka malo mutakira no gutamata kara lesu mai biau kara buki mena non rebel mudaka masuti au nangai bakambula non rabano kene bale sabe matata daka tinga me weekenda ena mbalabu nenda tosi mengo sakali mambeka ni madawa nanda lockdown tikongo e biti sekoya na kena sayaba valati kona alo nikalo ene baka tatu telinga no kandarani sabuli teltinga ni kakede nga sabu buna na kalau ya satu mata kena nona ina kena noni tutuba me azu babina kena noloma na bura me baka sa zakatiko me lo malang enta baka bini binda katiko wale non dele soni enta na ronga na singani kuwa me baka ngani ndo wabuli tiko me na roma na kena wase walu asanda laki zabatiko na tikine tini kabitu ni kuwa enda na tinga bune katina tini ka walu ni sana otia enda ngai me ronga na madhiu na kena wase tini ka ono dere bina kamenda na ronga mandeli na madhiu na kena wase tini ka ono kapaka tibu mai na tikina etini tinkaliba kaya dhoba na tikina etini kaziwa kaya maango na nona bossa sangai kaya be ira ko kaya yendo sakaya sekodeko yao sangai bossa ko saimoni pita kakaya o ikemoni na karisto na lubi ni kalombula a bossa ko chisu kakaya wa o sakalonga ta saimoni pachona ni sasenga di bakataki labi ko na lewe kenanra na tamagunga sa tinga melo malang au sakai talanga biko yoko pita na ndela ni batongo kau na taraki na nogo songo ledi lotu ia ene sengani rawata na matentu na mata ni koro ni etes au na solia talanga biko na indola ni matentu melo malangi akake denga kona bauza ibura ena bauzi melo malangi na kake denga kona seraka ibura ena sereki melo malangi karonan de lesoni na roma na kena wasia walu kanda mai yado tiko na madao sawoti na tikine tini kabitu kung andreba menda bakuriani na tikine tini kawalu kapango na kena rongo niu sabaka sa senga nyanga me robo ka tani na dha ka bo soti na mulongo
kena kalungata na varereta ka vekenda e muri ni sangandre ba lebu ko bura ka wawa tiko nga mera varereta ki ko ira na lube ni kalo ni sapa malum ta ko bura meda asa senga ni vina kata e na bugui ko nga sapa malum taka ni sapa nui tiko ni na sere kita nga ko bura mai na kena be ba mombula taki kina rusa kamela langa tu ka baga yuku kutaki watake ira na lube ni kalo tina rasul karua ninda sakila sabutu mu watatiko ko buru tau zako kasaya luma ena rawa kaya dhabo na singa ngo sasenga walenga ni koya walenga o ikenda talanga enda sarawata na isebu ni alotambu enda sabutu muti ko lomanda ninda sa waraka menda paga bauti mengone ni sabaga bulai na engonda ninda sambula na inui ya na inui sambale kinaka sangereidi sasenga ni inui dina ni sa nui taka pakadhapa na tamata na ka sangai reida ia kebaka enda sa nui taka na ka enda sa sengani reida enda sa basota me waraka tiko me tengo bosa wakalunga taka na kalonel tabu nana bosa toronga dana singandai na iba tau tu tiningo nongo da shenonda ulutanga na singandai na kena bosa pertania e bia tukuna tiko wango God's original intent of how to tackle the things of the world me bogro tratale nonda ulutanga and the singing kuwa God's original intent of how to tackle the things of the world kene bale ene kene basa pabiti na nona itubo tamanda nakalo ka tubalaka sena nona inaki na sala mena rawa ni tandalo birau kina seba malmalu mutakina na bole kedenga katue bora dakila ni tiga buninga na kaya haba palatunga na lo ni kalunga imbulia na bora ko oya wasaka uti tiga mbaka nonda buna webi da saliweni oya na nona itubo na kalo ni vembuli na kalo e vembuli na bora go mana lama ni bora pakayalo the spirit of God was moving in the spirit sangay tiga mo mekame raramamay erau e kaya ko choni na kena wasindo e nei baka tiga mo sambulo ko na bosa arau sa tiga wata ke na kalau ko na bosa e na ngau na ngarau tiga batikina na kalau ke ko na bosa asaya do saranga me kalau ko na bosa kako kaka nga sambuli ko ngo sa senga nindo na kame mbuli me senga nimbuli ko ngo sa tuwa na mbula ngona ngau na erau tu batikina na kalau ke ko na bosa asaya do me raramane tamata na mbulongo ya sadila na buto na rarama na buto ngai sini kunera na rarama ando la kabo ando mbula e kaya na tini ka ba asaya do metamata weekend na basongo kito wareda na nona yugo kuni sabaka na yugo kuni lendo mbonga sabaka tumburi me betaman sai tiga mo ni kana tamata na bosa ko tisu na Kristo o kosan manda ulu matu weekend kene bali o kenda o tisu e mai buka tamata tatali mesa tamata na bosa nakaka na kita tamanda na kalo ene mate ni ngauna nonroa bulio ibi ke atama ora na bunda ngai kai kina na bosa di kalo ene buka tiga buka na wasin dua tiga ne roso ko no asaka na kalo me to bulen tamata me to bata ke kento kabe uzi kento melewa na ika di wasa na manu buka na manu abe bana buro to ko kena kaka nga sanga si bolen dele buro ni bina katatigon na kalo me aba bala na lona na longa ni tamata ngai tako sotu na teboro na zaba na iboro etu na be kimro na kalo me kero kapu ni kania na kawi kileki na kabi na kena kala kene mbale me kero kapu ni kana na kau ni ro buku se me kero zaka na kau ni ro baka sama me kero saboro rongo tigo ngawa ene bosa baka pertania na iba bande wani iba tibu na kana wasindu o tigene rosul kono indo to na kana iba bande wa babala nge batongo let us create men in our image in our likeness ewe to tokabia ya blata the image ni tosonga na mainframe toso na image kembali ke ba toso na lingang ngwe toso batana kene yalo yan na likeness o ko na kay ko reza na ilelo ni toso na mainframe na ngomu toso talenga na likeness kene bali e bia katiko na bosa ni kalau ni kana kalau menda tombulian tamata me toba te kento kame uzi kento in our image in our likeness kene bali to toso kene to kai toso ko via we branda tatu via na kalau na tambu sakele bali na tamata be rongo tinga me bi kene to o kene to no gai zaka tinga na kaukawani londo to sa tiu mo na kena ena lamandra o ko me ngai wa tamata tatiko
nonda to inaki na dava me na itavio kwa me na lewa to influence and dominate every area that he has been sent for on our behalf. Ia ni tako sotiko na te boro sa mai tege mo membuli na buraburongo e na kaukau ni buku ke na vakasama ngo na kai topole ako burabura sanga yuku zabu take burabura e na beka e mbasika kina na kaukau ni vakasama ni tamata kandari ni sa kautanga me na lenga kautamai na rabun e kake na ngai laka itu na kena binaka kena kanakada do tu na kena paswa bertanya tu na kena advantage ke tu tala kena disadvantage ye lemu na ngauna ni sande de wala le sangai lurai ni lemu na kena za mata ni mbuli tu na kau ko ni bakasama ni kana bosu ni kalau kaya choba na nom to bana nanu me na nogo bana nanu na nom de balbala me na nogo balbala sabaka na bewa kini loma langi ke na burabura kanira rawan ni betu na bekenda na tini sia na tini ngongo lebu talanga na tubo ni lotu elebu na isongo lotu elebu na institution ni lotu sa tege mo me baka bulam tati ko na kaka tuku na saranga na kalo na kakwa ni zaka mendakana me na kawe kileki na kabe na kada na kena to sweze ke tiko na buli ni tamata me ngai tomole me baka malu mutaka na ndrakini mbule tiko burabura senga na burabura ko na rawanga ni ngai rawata me baka malu mutaka na kain dende tu burabura ko me baka zokotaka me baka bina ka sarkina o kwenga na kalau na ala tambu kaya bala me ne mate ngauna o ko kaya bala talanga ka zurumi meri suzuki na ka kuni teka ko chisu o ko talanga di satu teka ko chisu sa tiko bolingo burabura e nai mate ni ngauna ka tuta ni ngala kalau kaya bala tiko embulia na tamata ni ngreba mende topa teka ko kambe uziko me bala kinelonda na alo ni kalau e na ngauna ya na butu na lama ni butu na ngauna ngona butu na lama ni rarama ndona kalebo ya tu mengo na ndona clip ndona news serong weekend na matagal sini ko euro ga tiko bango ni pako mo biyo sando na kana no go marauti etiko ni dindo na satellite etiko may lomalangi ke ba ndo no mo gana sa dina ni satellite mo etiko ni ngai redi buru tiko me ni hotel di mana mada wasabi sa usaranga ni re ki buru na kata ko e kototia ni sayali sa tega me kunya may na zangi bata ni sa liwa na bibo no karando kata tu ngo ni sa lockdown na tamata sa senga ni bito saki e tu ni bango na bono kanda kumbo ka satu alenga na kumbo tu ni sangay matatamay ni rere ni Himalayas may nandoro mo na retikina na rere ni Taj Mahal ka sa senga ni daw matatatu na kani rere sangay matatamay sa tega mo me basika may na zangi bulan dagay bakasa mata na narsang ati ko na buku na climate change mera baka mulumutaka rabiza batan ng bosirel ko ba biza batan ng milyoni ngona kaukawa ni baka sama ni tamata ni tomolea me baka mulumutaka tiko na kai tiko ibura seng ni raw bukan tua tauranga el ni mana madawa me tawi bura na COVID-19 siya na corona saba bukan tua na lamalang lauray ni na kata-kata ni salaylay lauray na tiko na itambaya na clip ka baka mo ibiyaw ni salutu saranga na thermal detector na thermal images lutu ni sa tiga mo na green kene bale ni sa lockdown na tamata o kwa nga wira tomole tigo mervisa utaka na climate change o iranga ngo rabuka buna tigo mata daba ni zaga tigo na kau ni buku ni baka sama sa nga ni rauta mi bisa utaka na bura yo kendo to sabuli tigo na vida na to lo tigo man hot kitchen nangono go sanga una ni alo tambo do lau tina nungu banana ni na roma la kena wasia walu to wili ko tini ko na ngona sare muri sabu tu muti ko buru me baka dada ni meda au sanga matata me biao ni rona ka saya do tingo endo na buru kambuli na kau kon tamata kena karua ni nga imbasi ka mai na buru kambuli na kau ni kena yaba bala na linga ni kalo kawa na singa dai me da baka pini ka bolemo ni sa tega mo me yaba bala tiko na yalo ni kalo arata me kaya o tishu pe ni ko timo ibu sotia ni ko tamo ito tanu mo sudu tali ruanga na kango mo sudu nga na wai sa ko Jesu Kristo mo sudu na tam na nando to buli na madha wa sawati to sabuli de tike na ruanga kango sai ko me no mi bon bulo ko Jesu Kristo minimum requirement kene ka romo ba sinaiti ela yalo tambu endo ana ga sobra ka me ni solution mo venga rabikina
Kina ndo tala kamore mo monita takatiko se mo reda tiko na matagali culture da bo mbula tina na basic. Keba sakuni tiga bigo na bua ena kalati ena kena waseli marusutol sangai matata ni sa tiga mo medaka tiga bikianta na kalona alatam. Yana singani kuwa e sa babuli tiga bikianta sai koya na dava ena bagaedora na tamata ni sa baga sini tiga tiga na alatam. Ngai ka bango koya au na sule bikimundo endua na baka kila. Bata ni terangir to na tisepele ko Chisu. O dindo kai ni sayaw. Ngai ka sa mo ni pita. O ikemo ni na Kristo na lubi ni kalo. Senga ni kaya sa mo ni pita. O ikemo ni ko Chisu. Kaya kwa o ikemo ni ko Kristo na lubi ni kalo. Kene bale you are the anointing one. You are the blessed one. Kaya wango Chisu bi pita. Pita. E senga ni lewa ke nan rangor. Ngor na alo itamangu sa tigo biko. Rovada, ngai tuno koya, au ngai sulevi kimundo, katala koya, iko pita ena ndela di patongo, ena tarakina na nungu isongo soro lotu. Na patu daba, o ira sa tiga vira na alo ni kalo. Ena seni rawata na mata ni koroitesi na matentungo. Ngai tuno tala koya, au na sule tala ngabiko, na indola ni matentungo wala malangi. Na zabaya, na ya zai Chisu na Kristo na kaina seredi na lubi ni kalombula. Ya na ya kai soli okwa. Tuno kwa na kake ngando na bode burubura na bode melo malangi. Na kake ngando na sereke burubura ya na sereke melo malangi. Nonda to lesson ni singandi kuwa. We kento na staff ni kitchen. E tukuni tiko menta nanga mbula koto ena inui. O sanu ni nda zaga tiko ni visinga. Ka kuni zabuta na be negative words. Ndo na matagali bosa sala tiko ni ko sandre na mbula. Sa solele mai na kendai sau samusu. Sa tatabutu mai na be ka kedenga ka ko ni zabuta ya bata na kainda na boze burubura na boze melo malangi sai koena vosa na iba katika busa ambula ko koena vosa rausa tigo bata kaina kalau ko koena vosa na ngauna ngara tigo bata kina na no vosa kaina kalau ya ka ko Chisu na ka ngando boza me burubura na boze melo malangi ni sa tigo wiki mundo na yalo itamagu sa kene bale na ngaunongo ninda zaga tiko kavango kai tiko lo mamu Italia semani bagaza na kaureza tiko au kila na ndendre za beta tabutu mengo kana kai tiko no Paula ene wala me Filipai au kila na bibi kan rabu ataki au kila talanga na bibi butu ni ataki au kila na bia kana au kila talanga na mamau au kila na luwai wale au kila na bai sulu na butu ni ataki tuko eu sarawata na kake zenga eza butu ko koya na bosaya au sarawata na kake zenga na buki Kristo kwa sapa ka tikia sanu ni vikendo to na leoni hot kitchen ena ngona ndende to logo roma tigongo start speaking positive words in the mighty name of Jesus the Christ, according to His word, according to His promise. Metamata may weekend na bosa. Beka kuni rawi ko rawa na kaureza ke na kaurongoda. Eu na matalele ni sini ko ni usarongoda na news ya usangay kila. Kelen bale na COVID-19 e barusa mata na burubura me baka mulum ta na kain daw baka rabit to kin na tamata na no na kaukawa. Nambula ba labo. Ni sa tege mo me mbiuta mayendo na threat katukuni na mate ngai songo tiko ego burabura ngai lutu na bula bai lavo ngai sa zabuka na kena lako na be misini mbuli ngai tege mo me saba mai na no mati wenda na bosa na bosa ni volta betul kenda sini bosa tamata sana ngai tege mo me bosa me na batu yendi ko e bosa tiko weekenda Endo na itu warau tala kalau na no mati ko na kahit ko na karoni bi ngauna na kana wase bitu tina tili ka ba ke ka ngar sa ba mul mutakira na no tamata era buki men na no rei bla bla kara leso me biau kama sutiau au na ngai ba bulana no rabonwa we kenta na lenza ka na loman hot kitchen dai start speaking positive words in the mighty name of Jesus the Christ, and the words must be uplifted from the word of God. Ang tutuko na nung natondo ulitiko. Nung nganga ni masu. Mekaku ni nganga ni masu. Merongo lebo tu ka rongo binaka. Yes, senga tu na kene abu. Na masu binaka ndondua. Mola beta ngamay na bos ni kalau. Na nona bos ni yalela.
ngai zabuta o kwa na bosti nyalala mengai woroka ka ba malamalum taka na beka o sa reza tiko o sakila o saranga na beka sandono megitiko ena iba tau te tinga kele mbale o sabe tu na beka ntona sigane ko niko sa tiko vole na nombo ni zaka zabuta tiko na bossa ni veva kalonga taki na bossa ni veva mbulai na bossa ni vesireki tukuna tiko na boss ni kalau okila ka sa mga bulidio tibiko ni ko na bossa ngata ka mudu na sele wa mbatirua embula ba na sa tua ndau kreta nga bona kalau mi bukiko meta mata biko na bossa bata marani dewa ni kena yadon lomani kalau burmura meba ka sa zakatiko me lamalang meu satinia e katu non to bakasama en roma na kena wasi walu na tina walu kina tina rusul kalima en ai baka tau to tiningo na sabutu muti ko burura me baka dava ni meda kena mbale sana mbasi ka mai na kena baka mulumulu muta kena kau di bakasama ke baka gain dua tale na matalotu sei soko lotu e to mole bulia zakati na lotu en kau di bakasama to sabu mbotani sandora badal kalim saya tiro weekend o kenda to e da laman hot berkisa to sabakan din taka libunan redre to sala ko durumoti sa sengi buka madala takana na kau ni baka sama yena nonda to masunga kena nonda to masunga kena nonda to ndo wili ka tiko na bosti kalo satos tu tiki na bola na besinga to sangan dreba menda bakuri tiko ya kame to so taki tiko na kena kau tu di bango di sabaka molo mutake buru beza sana ngai mure retika ko bura en ngai uku zabuta ko bura wata kera na lubi ni kalo en ndo na turanga ka watu mertel tika kita watu mertel ndo la ka wili tika na ndo na turanga ndo tete sangai lockdown no telebu mai suwa anga senira ni la ko kwa mele reta tale na no tete ni tiko mai telebu ni sa tiko ngai suwa sangai yotia sangai lakomai na dangilama karo sabi ingiriti tiko osaka ba kila ni sabe la malenga takana nomu itete awasa tuku no tibi ko na kake de ka ba ni senga ni nomu no na kalo ke ba sa no na kalo ngai no na marroya ngai no na talenga na tango maka e na no na talenga na buataka ni oko e na tiko na loma ni zo tiko na kake de nga ni ko na iba tegu ke ne ba tautot kana lewa ko na uza na dhangi na lewa talenga na leweni ndalo na mate ni ndalo kana tu talenga ba na kenei boli na buna mele boli takin ninda sabu rabitiko na kalonela tabo o ko na ba tebu na weekend na ba barta na weekend sa otin dhangi lamba sengotinga ngo sa krowingiriti ko ni sa otin vida na sing sangai tu no ko be ndor ka bon dombulan yu salawen au sarreda na nagulongan indang au garida na ngau ni zangi lamba ya ni senga ni aliwa bikito endua na tonado endua na zangi tokabuki tuno ko bebe tolu sanga bulu na mita kina lima sanga bulu mita na rambai lewu ni zangi tokabuki sanga loretu na mawena ni sakto suti ome kime misaya da ni sabaka tu endua ngau ni sala e zabu ibu takasaranga na do ngele nga sabo nakau ngai muloda e zabu rita ye ni saya da ni kina maten nungu tite da maten ni vale ko tikira sa da bubu ta kana kena ndela bubu ni vale ngona sarga sa bola kani kina sangai taiki na zangi toka bukiongo tulo ko sagre da ni sala ko mbiu ba wina to na nungu tite ngi zurro matale le tite taleso to rankena marama o ba wina pinda ko bole da kake da saya da tikite ndai saya ya babal au sa tu na sa ba matana na kake da ngasa da katikongo e nangau na sa hoti kina Winston karangai lako mai via weso na ilaw ra lako tiko merla ibuli anondona na kordi biloto mamisa mai ibuli tiko nandona bong sarangai tarong yaw e ndona taro tsu mingo biki mamia meki mami beko madala tramandani se atuvi ko se atiko ibe nakalo e nangau na ni Winston sa kai talo okay ndonga no kitalo bikimdo e nandona korro nandona anu mai lo mai biti ata sen da mutana dana e nangau na sawa tikino Winston rangai lawan di bangun daleni banua e reda na nono to ballotu ni sa da wibu to sa na ya ke ni ballotu na kato doko da wibu ta votu nga na tebale blateni
ni ataratu ena watu ka teitu ena ngel se teitu ena bono etukena embuli ena watu kau ba bena sartunga ia endu na ndur ni vale ni valoto ya ndur ba bena tunga ka ba ndombula ni sa tadavu ka yali ke de bukandu na ya ni valoto sa reali wonga na te vale ke na kambi ngani sere lilitu kambi tu gina na sere na namba ni sere namba dio ka ba ndombula au sangai tarra au sangai tunu betu sangai so mana mundo lo mataru na banua atigo kina na kalo na ngau na kaliwa kina ko Winston toka bia usaro tikito mo bina wa kemani na nongi tokani na bongo na singa lewen singa kwa sa haba vala tiko na alo ni kalo ne ba ta to tini ngono ko o kena toto sa me buli ngani kwa me sa buki tiko na ndo to bossa me bossa ni nui se kwa na kena brambulai to activate the faith through the word that we speak. Because whatever we bind in earth will be bound in heaven. Whatever we release on earth will be released in heaven. O kwana no mo bossa se kwa na no mo brambauta se mani bradava tudo bem que vai caçar bale na nui na kanda sarida ni sayado sanga isenga ni yado me nui ya na bramota na kena nui ta na kaya tawareidi kena male na kasa tiko mai na burra bagayalo sabonga me basketi mai na burra bagayalo the things in the spirit that are yet to manifest in the physical yado tu weekend na ren na tatabutu ni bula ina bota to tene ngono meu satinia na ngau ko au sarida rawa ni sanga na rau sabing gali somi ni wikina na buku ni tamata kena kaukawan yalo ni kalo kau sabi ba turra weekend na hot kitchen kau ba turra viti burra ni da weekend da barro to mai ni sa ba takile mengo ni sa tibu me ba rete mai na malu ni kaukawan ni baka sama ni tamata na kaitara ni sa yaba bala na yalo ni kalo me ba ndita tala koya na kaka ya butakata umando koya membulikina na buru-buru ka ba malu mutakarawikina na buru-buru ko. God's original intent of how to tackle the things of the world is to tackle it from the spirit. Not only in the spirit, through his spirit that is living among us in this time and age. O so ba mi binakabikin ito na leo ni Zakazaka and Hotbread Kitchen. Hala mo na kaniko sa Zakazaka tiko se pagazaba na kau reida se pagazaba na kau rongoda se pagazaba na kau kila se pagazaba na kau sabakila tiko vosa takatiko na vos ni kaloka kau tamai ni nui me pagandita na nomo pagambauta me tamata na bosa me avavala ne pagatau to tiningonongo ni sa pagamulu take ko burra me da sana ngai uku take burra karangai borita ke na lumini kalo wat ke burra ngo na kena toya una matan tuni kalau e burra e nai baka tau tutu ngo au katale ngo na ngau na imbukete takikina se kuna takikina na kena toya butakina matan tuni kalau e burra pikenda ni tambata matango ne tamango ngo e nai baka tau tutu ngo me de ngubo basa kalau ngata na kalau na tambo na basa enda rongo da sa tio na sigana ndai masu bataki au ke baka bina kata men nomo na masu ngo wa murmuriao ondo ba bini kwale me kakun tale be ento no post ni kolom la ko tani be kenta ba murmure na maso ngo ke ba bini kata menomo sa masu kemani na logo kalo o ba bini ka be kemani ni rawa ni utale bitale hena singa ndai au sakere muni ba sinai te awe ne lomoni na lotam ni baka sinete awe na isoli da banga ko ni sabe na kata me ngarabi ke mnikin a sakre talanga me bua be yau na bua ni lomni me raniado me masima tutina kadina zau ni nomni matan tu na kalo ena ken ramalio na tamata au saba ka tusa Nisan nunggu ibarambola ko Jesu na Kristo. Au sakre. Moni babuli diawen na bosa tondonu. Meu zabuta tiko e burra. Na iba tao te tiningo nongo. Meu rawa ni dewa. Ni kena yado na nomu ni lewa e burra. Mebaka
sa zakatiko mai lo malan. Na wale tamangu ina rongoza na nungu masu. Ni usam masu ka soro. Ena yada i tisu na karistona nungu turanga kai bakambola dina dondonga. Amen. Masu batake yau. Kemenina ni mami kalau usaha apa di bidang apa kemenina singa dendai. Sarong adio tina nomu ni masu. Satalaya di kibura-bura. Usaha apa di binaka. Elai-lai leka na kau bibi kabulitikina. Ena gai lebu na kau ni bibi kabulitikina na kalau na alomu ni nalo tambu. Ni de ngubira nomu ni tamata. Ni baka sinetira na nomu ni naloma. Turumir na nomu ni kau-kaua. Aba bala na alomu ni nalo tambu na kenra malio na tamata. Au sa rabi tak be kemen ni bulan ni hotbar kitchen ena asas bara ireke na num ni tamatar barro ti komende indai mai wana operation manager oir na mani dia na be stock ke sara mai singa toka nandi elo toka kabakina na hotbar kitchen ne viti ke na be sai viti ke nga sam masuti kemen ni no kalo mesa sombu na nomoni bos ni be ba kalo ngataki na nomoni dengu ke na nomoni kaukawa na nomoni lomu tumbu na ngau na binakani nomoni matantu na keme me maliwa na watatu te ngau nango ena ngau na ndendre sa bolu tumi me bakatata nikina na kaukawa ni bugu ke na baka sama kunisa na kita na kalo me aza na bugu ke mami na wale mo na bakalo ngata na no tumbu na Samisoni family na wale na ni mami kalo na bakalo ngata na matantu ko biti na bakalo ngata na ni mami banua muke ke mami me ke mami buga malo mo te ke mami lesu ni be ke mani ke mami batu sana ne mami bulura ke mami masuti ke mani kanan dina ni nomani bosa ona ngai bambulana ne mami banua na wale na ne mami kalo ni sarong ngodi tingana ne mami masu na singa dendai ena kawanga ni ada ichisu na Kristo na ne mami turanga kai bambulana dina dondonga amen.